Tihian Zokhawthar Khawtlang Raltlan omte mun sang changa mithil phalte le mitlom ngai te thil pek second hand te tihian kan sem dar thina hen chu vut thin mai ni engam zong tek chuanin asem tu tan pon ha thlak thin hle mai lung hin te oilo in sem tlang dial ro ti kan au na sang la du am tok hin no oma mani hak tur pi lam ram thleng la kan ti mai don mi bek khat la ten no oma boi thak la thin hle mai tian ang chu vut zel ni Zokhawthar Khawthlanga pol sang le mitlom ngai te na Zokhawthar Raltlan te ta na until ron pek tian section Hruaitu sang te le Khawtlang Hruaitu sang ten tian zana an boi buan then soma tian mihar sa zual deuh te le Raltlan ho te an sem ma tian a sem boi boi thak khop mai tian mitlom ngai ten an thei top chu in an beya an ma ni na pon thok man manglo ni chu wang chuanin I Zokhawthar mi pui te hin khongai thlak om hle meya kan lo thalo kan lo dem pala ni chuan an ma ni kan mu dan ai pi lam ram hian nan thoka chu wang chuan tian zan khotai re thleng in ha takin an thoka tian arem rema an sem dara an ha thin khop mai dem mai lo le idea thazok ni chuan engemaw thuron pezok thin turin kan thilani kan section Hruaitu te le Khawtlang Hruaitu ten fak omin an ha thin khop mai